Kali ini kita akan membahas video dari akun @aslanh40. Video ini secara jelas mengabadikan momen krusial dan otentik dari aktivitas pengangkutan material di area pertambangan. Kendaraan tersebut terlihat harus melewati jalan yang berlumpur tebal dan becek. Ini menunjukkan momen di mana tenaga mesin dan kekuatan ban diuji maksimal untuk mencegah selip dan agar truk tidak terperosok. Truk terlihat penuh muatan, memperberat tantangan medan yang licin. Momen ini menekankan betapa pentingnya power dan daya tahan armada untuk memastikan material sampai ke tujuan.